Personal nga ginbisita ni House Minority Floor Leader ngan 4Ps Party List Representative Congressman Marcelino C. Libanan an bungto han Balangkayan agod panginanohon an mga kinahanglanon ngan pag-iristoryahan an mga prayoridad nga proyekto para han nasabi nga bungto. Dida han iya pagbisita, pinanginano ni Congressman Libanan an seawall han bungto, kon diin usa ini han mga dako nga proyekto ha imprastruktura nga ginpresentar ni Balangkayan Mayor Alan Contado nga nanginginahanglan hin pondo. Tuyo han nasabi nga proyekto an proteksyon han mga baybayon han bungto nga dako iton bulig labi na ha mga komunidad nga aada ha mga delikado nga lugar o harani hit dagat. Mahinunumduman nga dida nakalabay nga tuig 2024, pinangunahan gihap ni Congressman Libanan an groundbreaking ceremony ngan paghatag hin pondo para mahimugso an pag-construct han nasabi nga seawall. Han iya pagbisita, ginlatag ni Mayor Contado an iba pa nga mga proyekto, lakip na an pagtangpos han mga kalsada ngan farm to market roads nga ginlalauman nga makapagdangat hin mas maupay nga pagkonektar ngan pagbiyahe para han mga residente, mga parag-uma ngan ha bug-os nga komunidad. Usa gihapon an mga ginpresentar nga mga kinahanglanon nga proyekto para han pag-reconstruct pa han bag-o nga municipal building. Nagsaad naman ni Congressman Libanan an iya bug-os nga suporta han mga nasabi nga mga proyekto, ngan ginparig-o niya otro an iya commitment ha pagbulig agod matagad an mga kinahanglanon para han ikauuswag han nasabi nga bungto. Dako naman an pasalamat han LGU hini nga paniguro han kongresista, sugad man han iya panmati han mga kinahanglanon han mga Balangkayanon. Tikang dinhi ha bungto han Balangkayan, ini hi Joey Kevin Inay, Eastern Samar News Service.